Assalamu alaikum viewers, welcome back to my YouTube channel and welcome back to another amazing and most stunning video. How are you? I hope that you are all doing well. आज की इस वीडियो में बहुत ही खूबसूरत और लेटेस्ट से आइडियाज़ अवेलेबल हैं. पॉकेट स्टाइल, लेडीज़ वेयरिंग क्रोशिया मेडेड ponchos, shrugs और स्टॉलर्स. बहुत ही फैसिनेटिंग सी कलेक्शन हमेशा की तरह आप सबके लिए यहाँ पर अवेलेबल है, क्योंकि आप सबको एक बहुत ही खूबसूरत सी जो लुक है वो प्रोवाइड कर रही है. लेटेस्ट से आइडियाज़ हैं पॉकेट स्टाइल में, बहुत ही खूबसूरत सी और न्यू स्टाइल्स के अकॉर्डिंग डिज़ाइंस हैं. क्रोशिया के बहुत ही खूबसूरत और फैसिनेटिंग से पैटर्न को यूज़ करते हुए फ्रिंज स्टाइल और कैप स्टाइल में आप इसको क्रिएट कर सकते हैं. लेटेस्ट से आइडियाज़ हैं 2 to 3 to 4 मल्टी कलर्स कॉम्बिनेशन में आप इसको क्रिएट कर लें. और अगर आपने इसको सिंगल सॉलिड कलर में क्रिएट करना है तो यू कैन क्रिएट ऑल दीज डिज़ाइंस बाय योर ओन सेल्फ. बहुत ही फैसिनेटिंग और यूनिक सी कलेक्शन है with caps, with stolar shape, with round neck cover. You can purchase all these designs from best online stores such as Amazon and Alibaba. And easy pattern hai, you can create all these by your own self. Fascinating सी collection hai, hope you like it. And if you like my all these amazing ideas, then please don't forget to like, share and subscribe my channel and press the bell icon so that you're able to watch my video as soon as possible. Keep watching my videos and do subscribe my channel for more amazing and fascinating collection. Thanks for watching my video and Allah Hafiz.